Txiv neej ces poj niam ua tas hnub yuav tsis tau, txiv neej ces nyog teg ces hauj yum me me, khav ntug cub xwb. Tsuas khav nws muaj zog na, nws txhob muaj zog mas ua ib hnub twb ua poj niam ho txiv neej ces nyog teg ces ua hlo tab tom cuag li cov niag lwm ci. Npuav los koj npuav thau tas tawv, los xuaj tsis xuaj ne. Qhav, nej paub tias ua qhav. Tsuav. Ua niag no thiab. Mas kuv sim ua kiag kom kuv tus thaub sab kiag soj. Lawv poj niam mos txiv neej. Poj niam mos txiv neej lawv hais no. Tsuav peb kuv qhia kuv niam no. Tsuav, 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 tsuav. Poj niam mos txiv. Tsuav, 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 poj niam mos txiv neej. Poj niam mos txiv neej ua lawv nej tsis mos ces kuv mos ntag. Poj niam mos txiv neej lawv. Kuv qhia kuv niam no. Peb npuav los qhau tas tsawv los niag lawm. Sab tag lawm. Sab ntag, txiv los koj tso mus qhov twg twb mag ua tag. Twb mag ua tag, lawv twb mag ua tas tseem khiav xwb yom. Tawv, txiv neej twb tsis yeej ib nyuag teg me me. Txiv neej ib nyuag teg me me tsis tuaj ntiv tes no. Lawv qhia tsis, txiv neej kom khav theeb twb muab ua tag ib nyuag teg me me aiv tsis luaj ntiv kuaj no. Txiv neej khav tag teg, ib teg tag. Ua ib teg tag ces txiv neej ces vau hlo me me tsis luaj ntiv kuaj khav theeb. Ua ib teg tag ces txiv neej ces vau hlo me me tsis luaj ntiv kuaj. Txiv neej ces poj niam ua tas hnub tsis tau, txiv neej ces nyuag teg ces hauj yum me me, khav ntug cub xwb. Tsuas khav nws muaj zog na, nws txhob muaj zog mas ua ib hnub twb ua poj niam ho txiv neej ces nyuag teg ces vau hlo tab tom cuag li cov niag lwm ci. Npaj poj niam ho txiv neej ces num xwb. Nej heev kawg yog nej pw mloog xwb, nej heev kawg yog. Zoo, pw mloog tsis sab, tus nyob thiab tsis zoo thiab tsis sab ho txiv neej mas thiaj hais no, poj niam mas tsis tsam tuaj saud, poj niam tsam mloog xwb thiaj tsis sab no. Ho txiv neej mas yog txiv neej mas txiv neej yog tsam nyob saud, tab sis mas txiv neej mas heev thawj teg na. Qhia nej pom kuv lub thaub los ib yam. Ua ib nyuag teg mas vau hlo sab tod tsis yeej kuv, kuv muaj kov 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 muab npuav mus ua los tsis yeej kuv kiag. Tag kuv muab mos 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 twb tsis tau ua teg na. Heev kawg ne. Poj niam na, khoom na tsis paub tias xyov nws zoo cas, kuv tus thaub tsis yeej kuv li na, hais txog qhov Hais txog qhov dab tsi ne? Qhov sib hlub yom? Koj tsis tawm kiag, kuv kov mus kov los li mus li los, ib nyuag teg, ib nyuag teg khab khab, tag kuv mos mas dhia nti cuag ntawd hais ntawd. Xav mas no txiv neej tsawg tsawg lawm, tsis mos tiag tsis tau ua, qha quav tuag pom es, koj mob qhov laus nag los txog tsis tau ua khub xi ho, ua kom tsis nyog.